Dumelang. Marana Jesu Kriste ga re boloka. O re boloketse go nna batho ba pharologanyo. Pharologanyo ko re berekang teng, pharologanyo mo dikolong, pharologanyo gongwe le gongwe ga re leng teng. Mme re pharologanyo e le pharologanyo e le gore e lemogiwa ke mongwe le mongwe. Re sa e pateletse gore e nne teng pharologanyo e. Mme ka lebaka la gore re tshela le batho ba re nna le bone re bua le bone ba kgona go bona sengwe se se pharologanyo ka rona se se sa tshwaneng le sa mongwe le mongwe. Mme ke batla re bale temana mo go Peter 1 kgaolo ile ya bobedi temana ile ya 11 go ya ko 12 ya re bagaetsho ke a lo rapela jaaka bajaki le baeti kare lo ithibe mo dithatong tsa senama tse di thabanang le mowa wa motho lo bo lo tshele ka mokgwa o montle mo baditšhabeng e tle e re mo ba lo bolelang jaaka ba dira bosula ka teng ba bo ba galeletsa modimo mo motheng wa tekolo ka ditiro tsa lona tse molemo tse ba di bonang. Se se supala gone gore gongwe le gongwe gore leng teng ga re tshela ka boammaaruri re tshela re le dikai gongwe le gongwe ga re leng teng re tshelela modimo ka pelo tsa rona tsotlhe batho ba kgona go lemoga gore nnyaa mme motho yo o pharologanya motho yo ga a dire sengwe le sengwe hela yaka a bata mme motho yo o tshelela modimo. Ke gone ka moo batho bangwe ba helelang ba boloka ka lebaka la gore ba lebeletse matshelo a ba tsamayang ga pele matshelo a e le gore ba ba bitswang gote ba keresete ba re leng bone go tabo gote motho yo o pharologanya motho yo o tsamaya le Jesu. Mme ke ka moo ke le kgothatsang mo nako ya gompieno gone gore a re tsheleng matshelo a e leng gore ke dikai matshelo a e leng gore batho ba tare ba re lebeletse bao ba ta ba kgona go atumela modimo ka lebaka la gore ba lemoga dikai tse re leng tsone tse e le gore di pharologanye go heta tsotlhe tsa mo lehatsheng. Baebele bua gone gore re letswai le lehatshe re tshwanetse ra nna dikai mme ga re a tshwanela go latlhegelwa ke tatso ga re a tshwanela go latlhegelwa ke molodi o e leng gore ke one o tisang pharologanyo. Sala sentle mo letsela gompieno yaka o ikakanya mo kgannye.